Wala si ano? Wala, may ano eh. Yan ang OT sa trabaho. Sayang. Kailangan ito. Wala tayong sobra, yan na lang. Wala tayong sobra. Oh, no! Basic na basic oh! 22 lang tayo? Bilangan mo ngayon nasa labas. Ilan? 10 yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ha? 23. Sama kuya mo. Ay, ano? Diretso, Rani! Take! Oh, sayang. Sayang naman yun! Dos! Dos, dos! Salam, salam. Awan lang, one. Nakita, nakita. 3-2, 3-2. Ay! Ay! Kala ko pasok! Kala ko pasok! Kala ko ringless eh! Ano? Oh, no! Ganun-ganun lang. 5-2, 5-2. Yung ano, liga. Lalaro na naman yun din na kapractice na naman sila dito yan. Nice, Rani boy! Pasikip! Puyat sa Raul ah. 5-3. Bilis ng laro ulit. Dami yung 3 eh. Dos, dos!
LeBron James talaga, putang na yan. Maui ah! Ay, naabot pa yun? Langya yun? Malapit ka talaga, Raul! Layo na yung sa inabot pa? Ang lakas! Hello! Ay, sayang. Wow! Woo! Ay, sayang. Tangin, hindi natin one. Dito yung camera. Punta tayo na. Foul, foul, foul. Ako na, mahal na lang gas ah. Inang yan. 108 ano na? 8 na yung unleaded ng Caltex. Inang 108. Martes magtataas uli yun. Bagay ako, libre ako sa gas. Awas yung presidente pa, di malaman kung buhay pa, patay na. Ayaw pa sabihin, nasa St. Lux daw ngayon. Change! Of the glass! Oh, look, ace player ah. Best player of the game ah. Oh! Grabe namang side step yun. Para mo, boss. Nabi na si Raul. Good, good, good. Oh! Ano yung score run? 0-7. Ah, tatlo. 10-7. Dos, dos. 0-9. Oh, sayang. Sayang, boss.
Gumulter yan! Three nine. Good. 3-0. Sayang. Sayang yun. Nice. 3-1. Sayang. Oh. Isa. Or two. For three. Shock. Woo! Alas. All four. Sayang. Good. Shock. 5-4. Warning. Tumama saan? Warning kayo, warning. All!
1v1. All warning. All 5. All warning. O, dos oh. Uno, dos, and the ball. Dos, go! Dos, boy! Oh, last! Last warning! Walang tumawag, boss! Nakapikit din eh. Atake talaga. Atak! Sayang. Malinis pa ano nun. Bore nun. Maano pa yung piston nun. Malinis pa. Akin madumi na eh. Takas na sagas. Pag binaba kasi yun, nasa 5,000. Bibili na kasi ako ng Honda Click. Parang e-bike yun eh. Oo. Good foul. On the beat talaga walang tatalo. Ang inang kasipiran, utang ng tipid nun. Ito maliit. Nagmamadali kasi. Ayan na. Game, game. Kalat, kalat. Set. Set, set, set. Next, next. Next, next. Guys, kayo ulit.